Halo semua, nama saya Max Loncong dari MSU College Sabah. Pada hari ini saya akan bahaskan tentang pengambilan dada dalam kalangan remaja untuk tugasan satu moral saya. Oke. Sebelum kita masuk pada tajuk-tajuk yang penting seperti kesan-kesan pengambilan dada, sebab-sebab, dan langkah-langkah mengatasinya. Dada ini sering dibahaskan oleh masyarakat kita pada hari ini, terutamanya remaja kian, remaja pada zaman sekarang ini. Dada, apa itu dada? Dada ialah obat ataupun senjata yang boleh digunakan. Biarpun dada mempunyai banyak kegunaan dalam bidang perubatan yang membawa kebaikan kepada kita, tetapi ia juga membawa keburukan kepada kita apabila ia disalahgunakan. Mengikut kajian yang dijalankan, remaja yang terlibat dalam mencatat pendekatan yang mendadak. Nah, kita boleh lihat di sini remaja kebanyakan remaja telah terjebak dengan dada ini. So, apakah kesan-kesan dia? Apakah sebab-sebab dia? Mari kita sama-sama lihat sebab-sebab dia. Sebab-sebab yang pertama ialah tidak mendapat kasih sayang daripada keluarga. Nah, ini adalah sebab yang pertama karena kenapa remaja melakukan perkara ini. Oke. Remaja-remaja yang tidak mendapat perhatian daripada keluarga mereka sentiasa diabai. Untuk mengatasi rasa kesedihan yang dihadapi, mereka mengambil dada yang membolehkan mereka bakal dan menjadi penagih dada selepas memakainya. Oke. Maksudnya di sini remaja yang diabaikan oleh keluarganya akan merasa sedih dan dia akan murung. Jadi dia mengambil dada tersebut untuk menghilangkan rasa kemurungan dia ataupun kesedihannya. Nah, di sini itulah sebab yang pertama. Yang kedua ialah pengaruh kawan. Pengaruh kawan ini selalu sudah kita dengar. Setengah daripada mereka menagih dada karena mereka dipengaruhi oleh ajakan kawan mereka untuk mengambil dada. Nah, kita boleh lihat di sini. Kawan mungkin adalah satu faktor yang sangat tinggi untuk menagih dada. Karena kawan adalah orang yang terdekat ataupun orang yang boleh menghilangkan rasa bosan. Nah, gitulah. Jika mereka menolak ajakan kawan mereka untuk menagih dada, maka mereka akan kehilangan kawan baik. Nah, di sini dia sudah saya cakap tadi, mereka adalah orang yang dekat dengan kita, so kawan kita tidak boleh hilang kawan gitu saja kan. Akhirnya mereka terjebak ke dalam kancah dada yang menghancurkan masa depan seseorang. Nah, apabila kita juga, ini saya punya teori, saya punya pendapat, kita juga tidak boleh ikut kehendak kawan kita juga. Walaupun kita kehilangan dia, kita boleh cari yang baru. Itu adalah nasihat saya untuk yang remaja yang di luar sana. Oke, sebab yang ketiga, rasa ingin mencoba. Nah, yang ini mungkin remaja itu saya rasa sama saja macam yang nomor satu nih. Tidak dapat kita baca saja. Remaja pada peringkat ini adalah penuh dengan rasa ingin tahu dan mencoba. Apabila mereka mendapat dada, mereka ingin tahu apa kesan selepas menggunakannya. Tetapi mereka tidak menyadari bahwa mereka telah terjatuh ke dalam perangkap pengedar dada yang hanya mementingkan kepentingan diri sendiri sahaja. Yang saya tahu, remaja pada zaman ini sangat tinggi rasa ingin tahunya. So, memanglah dia ingin mencoba
itu dia punya kehendak sendiri. Jikalau saya tidak akan melakukannya sebab saya tahu sudah apa akibat dia. Sebab yang keempat, kesenangan untuk mendapat dada. Dalam hal berkaitan dengan kesenangan dalam mendapat bekalan dada, pihak penguat kuasa undang-undang perlu mengambil tanggung jawab terhadap perkara-perkara ini disebabkan penguatkuasaan undang-undang yang lemah, remaja mudah mendapat dada di pasaran dengan mudah secara haram. Oh, ini maksudnya kita punya undang-undang belum ketat lagi. Ini dada senang-senang masuk dalam kita punya negeri ataupun bandar, kota. So, remaja senang untuk membeli atau mengambil dada. Oke, kesan-kesan dia. Yang pertama, masalah kesehatan. Remaja yang menagih dada selepas suatu jangka masa yang panjang akan menghadapi masalah kesehatan seperti kegagalan fungsi, penyakit, mental, kanker, dan sebagainya. Hal ini disebabkan dada mengandungi kandungan obat yang beracun. Mengikut kajian yang dijalankan, setengah pil ekstasi yang dijual mengandungi obat tikus yang beracun serta serpihan kaca. Serpihan kaca yang dibubuh ke dalam dada adalah untuk mencepatkan kesan obat tersebut ke atas penagih. Nah, di sini dia punya kesan, dada boleh memendekkan jangka hidup kita karena dada ialah sangat bahaya. Dia adalah obat yang beracun. Nah, so ini adalah kesan-kesan dia. Yang kedua, peningkatan kes jenayah. Demi mendapat uang bagi mengelakkan rasa gian menagih dada, mereka terpaksa mencuri, merompak, ataupun melakukan apa-apa jenayah yang membolehkan mereka untuk mendapatkan uang. Oleh itu, kita sering mendapat berita tentang kes pecah rumah, meragut, merompak dalam surat kabar. Ini maksud dia remaja yang kehabisan duit ataupun uang, mereka sanggup mencuri uang ibu bapak mereka untuk mendapatkan dada tersebut. Ini menyebabkan kes jenayah di negara kita semakin meningkat, semakin meningkat. Yang ketiga, pembangunan dan keamanan negara tergugat apabila penagih dada dalam negara kita meningkat. Pembangunan negara tergugat karena keasikan mereka untuk menghayalkan diri menyebabkan mereka hilang minat dalam pelajaran dan keinginan dan untuk bekerja. Remaja yang tidak belajar dan bekerja akan mengurangkan pengeluaran negara biarpun dari segi keuangan ataupun tenaga kerja. Oh, maksudnya di sini maksudnya di sini remaja yang mengambil dada tidak minat untuk belajar ataupun sambung bekerja. Oleh itu, ekonomi kita akan menurun. Sebab kita tidak tenaga kerja ataupun kita tidak tenaga kerja. Disebabkan remaja yang tertagih dengan dada ini. Oke, itu saja untuk kesan-kesan dia. Yang terakhir sekali, langkah-langkah untuk mengatasinya. Oke, ini kita lihat. Yang pertama, mengetatkan undang-undang. Kerajaan memainkan peranan yang penting dalam menghapuskan gejala ini, terutamanya di kalangan remaja. Undang-undang yang berkaitan dengan dada harus diperketatkan lagi agar pengedar dan penagih dada akan bertaubat. Dengan adanya undang-undang yang baik tetapi pelaksanaan yang lemah tidak akan membantu kita dalam menghapuskan gejala ini. Oleh itu, pihak polis harus sentiasa mengadakan pemeriksaan yang ketat di kastam-kastam untuk menghalang pengedar dada yang berniat menyeludup dada ke dalam negara kita. Oke, maksudnya di sini kerajaan harus memainkan peranan untuk mengetatkan undang-undang negara kita ini lagi supaya kastam-kastam yang di luar sana tidak boleh menyeludup dada karena polis
akan memeriksa ataupun memantau mereka. Oleh itu, remaja tidak akan terpengaruh dengan dada. Oke. Yang kedua, kampanye dan ceramah diadakan. Kampanye tentang bahaya dada boleh. Kampanye dan ceramah diadakan. Oh, ini yang kedua, dia punya langkah. Kampanye tentang bahaya dada boleh dilancarkan oleh mana-mana pihak untuk menyadarkan remaja kita tentang kebahayaan dada. Polis juga patut dijemput untuk memberi ceramah tentang jenayah yang berkaitan tentang. Pada masa yang sama, polis boleh memberi amaran keras terhadap siapa yang berniat untuk mengedar ataupun menagih dada. Ini boleh juga. Ini adalah satu langkah yang baik juga. Apabila kita membuat kampanye ataupun ceramah, kita boleh menyadarkan remaja-remaja yang di luar sana supaya tidak mengedar dada, karena dada itu berbahaya. Oleh itu, pengedar ataupun penagih dada akan berkurangan dalam kalangan remaja. Yang ketiga ialah kasih sayang ibu bapa. Ini juga penting untuk mengelakkan daripada kita terjebak dengan dada. Ibu bapa harus sentiasa memberi perhatian kepada apa yang dilakukan oleh anak-anak mereka supaya mereka tidak bergaul dengan kawan yang tidak baik dan seterusnya terjebak ke dalam amalan penagihan dada. Ini maksudnya ibu bapak juga memain peranan supaya mereka pantau pergerakan anak-anak mereka, apa yang mereka lakukan, dengan siapa yang mereka berkawan. Ini boleh mengelak anak mereka terjebak dengan masalah ataupun dengan dada ini. Itu saja. Yang terakhir, pegangan agama yang kuat. Remaja yang beriman dan mempunyai pegangan agama yang kuat tidak mudah terpengaruh dan dihasut untuk mencoba dada. Hal yang disebabkan mereka adalah kuat dan teguh dari segi mental serta mereka tidak akan membuat apa-apa perkara yang berbeda di sisi undang-undang. Ini adalah satu langkah yang baik juga. Apabila kita mempunyai pegangan agama yang kuat, kita tidak akan mudah terjebak dengan kawan kita. Seperti kawan kita coba untuk membawa kita menagih dada, tetapi kita tahu bahwa itu adalah tindakan salah. Sebab apabila kita melakukan itu, dia adalah dosa. Dan kita punya agama, itulah. Kita punya agama akan karena kita mempunyai pegangan agama. Sebab kita mempunyai pegangan nama yang masing-masing. Sebab kita mempercayai agama tersebut. So, kita tidak boleh berbuat jahat ataupun buruk di luar sana, karena itu adalah dosa. Kesimpulannya di sini saya beri kesimpulan sendiri. Kesimpulannya, janganlah kita mengambil dada. Ini adalah sangat bahaya karena dada boleh memendekkan kehidupan seseorang ataupun boleh membunuh seseorang. Oleh itu, kita harus berpikir sebelum melakukannya. Janganlah mengambil dada disebabkan kawan ataupun kehilangan kawan karena tidak mengambilnya. Dada adalah musuh negara. Dada sangat berbahaya. Itu saja daripada saya. Sekian dan terima kasih. Terima kasih telah menonton video ini walaupun saya merekod di handphone saja.